Noj qab nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj tsoom ywg nrug rau txhua tus kws tab tom saib hab tab tom mloog nyob rua lub sij hawm hov ntawm no. Ua ntej hov ntawm no zoo sab kws txais tog mej suav quas dlawg tuaj koom mloog peb kev xov xwm nyob rua nub no ua ke hab. Kev xov xwm lawv le kws peb muaj nyob rua nub no yog has txug hov ntawm lub teb chaws Suav. Nyob rua lub teb chaws Suav ces muaj tsib lub tsev kawm ntawv tau lug moog tawm tsaam txug txuj kev kws tug kab mob 19 hov ntawm no es muab cov tsev kawm ntawv hov ntawm no kaw. Nwg tsi yog kaw cov tsev kawm ntawv tab sis muab cov tub ntxhais kawm ntawv lov rua huv tsi pub puab tawm hlo le. Nyob rua huv rua sab huv no ces moog moog lug lug tau tab sis tsi pub puab tawm moog sab nraud. Ces ua le no tau ib lub xyoo le no lug lawm ces puab rhuav tau heev lawm. Ces puab muaj tsib lub tsev kawm ntawv yog cov university ntawm no tau lug moog koom hab kws paib tawm tuaj moog has tas yeej tsi ncaj nceeg hlo le lawm. Cov no kuv ho tsuas nkaag tau hab tawm tau hab ib txha ces kuj qha nyob rua huv internet xwb. Ua yog le caag es ho txawv ua luaj lawm. Cov xib fwb kws qha ntawv ces ho tsuas moog moog lug lug tau, puab ces ho tsuas nyob twj ywm rua huv xwb. Yog tsi muaj txuj kev ncaj nceeg ces cia li qheb kuas puab yuav tsum tawm tau. Qhov ntawm no yog ib qho kws tseem ua rua puab tsi txaus sab. Kuj ho tawm nyob rua nub no lawm has tas nub no nom tswv muab hlua khi kuv taw lawm, peg keg nom tswv yuav muab koob xaws qhov ncauj, yuav has tsi tau lug hab yuav moog los moog tsi tau. Peg keg lub qhov ncauj txaus saws lawm ces yuav yog ib qhov kws nyuaj heev rua lub teb chaws Suav. Xov xwm kuj has le no txuas ntxiv tawm tuaj txug rua ntawm lub teb chaws Phab Mab, ces Phab Mab kuj muaj cov xwm txheej zoo le nuav tau tshwm sim nyob kag rua ntawm ntug dlej Meb Lab Dis. Tus dlej Meb Lab Dis ntawm no tam sim no Meb Oo Laim puab siv tus no xaa khoom noj khoom haus, xaa muas txwv moog rua cov tub rog kws nyob rua ntawm qaum dlej Meb Lab Dis qaab dlej moog moog lug lug cov PDF tam sim no puab muaj cov nyuj hoom kws tsi muaj tuab neeg tsaav. Xov xwm kuj has le no txuas ntxiv tawm tuaj moog txug rua ntawm lub teb chaws Phab Mab. Phab Mab ces kuj muaj cov xwm txheej zoo le nuav tau tshwm sim nyob kag rua ntawm tus dlej Meb Lab Dis. Tus dlej Meb Lab Dis ntawm no ces tam sim no Meb Oo Laim puab siv tus dlej nuav xaa khoom noj khoom haus, xaa muas txwv moog rua tej tub rog kws nyob rua ntawm qaum dlej Meb Lab Dis lauj, qaab dlej lauj, moog moog lug lug. Cov PDF tam sim no puab muaj cov nyuj hoom kws tsi muaj tuab neeg tsaav, cov doos miv ntawd ces puab tso lug zuv tus dlej qhov ntawm no, vim tus dlej qhov ntawm no puab xaa cov khoom hab cov muas txwv tes tuaj moog no ces muaj cov doos kws tso nplaum rua ces kuj muaj kev pluj kev tuag ntau kawg. Ces ua rua Meb Oo Laim puab yeej xaa tsi tau tej cuab yeej ua tsuv ua tsog khoom noj khoom haus moog txhab ntxiv rua cov tub rog kws nyob rua tom haav zoov es tab tom caum cov PDF. Ces xov xwm has tas PDF ua tau hauj lwm zoo, yaam kws puab tau ua puab siv phom luj tua rua huv haav dlej, tua zoo le tua cov nkoj xwb ces nwg tsi tsaug zoo. Zaj ntawm no tso lub nyuam doos, cov nyuam doos npawg kws ntxuaj ntxuaj moog rua saum taub hau maam tso lug xwb mas tig ua nwg nchuav nthawv nchuav ntawv, ua tau dlej num zoo kawg le lawm. Ces xov xwm kuj tau has txuas ntxiv lawm has tas hmoov phem kawg, muaj ib yawm teb pw xa kws nyob rua huv Meb Oo Laim lug moog sab laj rua ntawm no, yawm nuav kuj ntsug cov PDF moog tua huv nwg lub tsev, puab ntseeg tau has tas yawm tuag lawm, tab sis cov tub rog tsi kaam qha tawm tuaj has tas vim le caag. Yog qha ces ib plag ces ho tsuas yuav keb tej laj mej pej xeem hab tej laj mej pej xeem kws tsi nyam Meb Oo Laim yuav zoo zoo sab yuav luag luag. Ces xov xwm kuj tau has txuas ntxiv lawm has tas hmoov phem kawg, muaj ib yawm tub pw xam rua Meb Oo Laim yog tug kws sab laj, yog ib tug num luj kuj raug cov PDF moog tua huv nwg lub tsev, puab ntseeg tau lawm has tas yawm tuag lawm, tab sis cov tub rog tsi tau kaam qha tawm tuaj vim tsaam ib ntsis ces ho tsuas yuav ceeb rua tej laj mej pej xeem. Cov pej xeem kws tsi nyam Meb Oo Laim ces puab ho tsuas yuav zoo sab hab puab ho tsuas yuav luag luag, puab nyag yuav muab nwg ua lub nteeg hab tsi pub kom nwg tsev tuab neeg hais ib lu lug, ces ca ua ib lub nyuag nteeg ntsag quas tu rua nwg xwb. Ces tej xov xwm kuj tau has le ntawd tawm tuaj moog, tab sis PDF kuj has tas puab yeej tua tau yawm lawm, yawm yeej tuag lawm tag, tab sis Meb Oo Laim puab tsi kaam qha. Ces xov xwm kuj tau has le no txuas ntxiv nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas has tas tam sim no huv lub teb chaws Los Tsuas ntawm no muaj cov teeb meem kws tau tshwm sim nyob rua huv Kuala Lumpur, Malaysia. Ces muaj cov pej xeem Malaysia, cov kws saib txuj kev ncaj nceeg tau coj ib co tuab neeg moog kwv paib thuam txug yus tus thuj Los Tsuas kws nyob rua huv Kuala Lumpur, Malaysia ntawd. Vim nyob rua teb chaws Los Tsuas mas tau qhuas xab nam es coj puab cov tub cov ntxhais moog ua dlej ua num nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas, raug txim txom, raug cuab raug khi es tsi qha rua Kuala Lumpur paub los Malaysia paub no mas puab xaav kuas cia li qha qhov tseeb ces cia li muab cov tuab neeg ntawd tso tawm, vim thaum tuaj moog ua dlej ua num ces tuaj txug ncua xwb ces cia li paub has tas tuab neeg Malaysia ces tsi txawj lug ces cia li muab tej passport tej khaws ca, tsi pub cov passport ntawd rua txhua tus tuab neeg kws puab nkaag tuaj huv. Tshwj xeeb yog nyob rua ntawm Philippines xeev Npaus Kiaub ces cov tuab neeg ntawm no yuav tsum tau tuaj moog ua lawv le lub sab nyam, xws li yuav tsum tau scan siv computer dlaag kuas tau nyaj, yog dlaag tsi tau nyaj ces nyob lub txim ib yaam le cov cov pej xeem Los Tsuas kws mus ua dlej ua num, caum caum kuv has tas nwg tshuav nuj tshuav nqe. Ces tam sim no cov pej xeem kws nyob rua huv lub teb chaws Malaysia sawv tawm tsaam lub teb chaws Los Tsuas has tas teb chaws Los Tsuas tsi qha qhov tseeb, tsi paab cov tuab neeg kws tau mus ua dlej ua num nyob rua lub teb chaws Los Tsuas, laam tau laam muab kaw tsi muaj pov thawj, laam has tas tshuav nuj nqe tsi muab ces tsi muaj qaab hau le. Tej yaam zoo le ntawm no kuas lub teb chaws Los Tsuas ca le tau saib tseeb hab tseeb lug ntawm lub koom haum ASU, ces cov hauj lwm ntawm no tau tshwm sim nyob rua nub 9 hli ntuj vas thib 26 xyoo 2022, ces tuab neeg tej kev ncaj nceeg tau has tas ca le muab puab cov tuab neeg tso hab ca le qha qhov tseeb. Lub teb chaws Los Tsuas tej num tej tswv yeem meem los sab nraud ua hauj lwm puab tseem tshuav 700 tug tuab neeg nyob rua huv mas yeej tsi tau xum hlo le lawm. Xov xwm kuj has rau ntxiv teb chaws Los Tsuas has tas puas pum laus nyob rua lub xeev Xa Vas Ni Khej los mus rua ob tug pw xeev Kos no ces kuj tau phwj ceev kawg nkaus nyob rua ntawm cov haav laj tej ntawd mas tej nplej tej cog nyab taag huv nyav tuaj qhov si. Tej cuab yeej ntawd ces puab kuj tau muab nraig tau lawm tab sis tej qoob loo ces yeej nraig tsi tau. Ces qhov kws dlej nyab ntawd mas kuj yog nyab ceev kawg nkaus le. Tam sim no nyob rua ntawm moos Xa Mab Khis Xais ntawd raug nyab ceev hab tub sai tshaaj ntawm tus dlej Xes Dos no ces kuj has tas tus dlej ntawm no mas tseem yuav phwj ntxiv vim Nyab Laj tseem yuav tso dlej los mus ntxiv kom tej laj mej pej xeem yeej meem ceev ceev faaj hab yuav tsum tau noog huab cua zoo zoo. Tseem tsi muaj tej xwm txheej tshwm sim vim ho tsuas tsi nov tsi paub rua ho yuav los raug tej laj mej pej xeem no ces tej xov xwm kws nyob rua nub nuav lug mus xaus le ntawm no. Es ua tsaug rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg kws mej caum kuv hab mej txhawb nqaa kuv lug txug rua lub sij hawm kws kawg nkaus qhov ntawm no. Yog muaj yaam twg es koj tsi nkaag sab koj tsi to taub tsi txhob ua sab dleb ca le comment los yog sau ntawv rua huv qaab ntawm no. Kuv nyob rua qhov ntawm no kuv mam le lug mus teb koj, kuv mam le lug mus thaam kom koj yooj yim to taub mus lawm yav tom ntej. Es ua tsaug ntau, peb mam le sib ntsib dlua.